Ис хоһооно тугуй диэн боппуруоска эппиэт сүрдээх наһаа дьикти баҕайы. Биһиги буоллаҕына өттө бары киһи аймахпыт диэн куруук инники көҥүлтэбит. Бу Россия уопсайынан аан дойдуга сыһыана баайта көстөр. Онно буоллаҕына Россия аан дойдуттан ураты дьонноруттан уратыта диэн планетарное мышление диэн. Дьэ биһиги дьиэбит хомуллуон иннинэ биһиги кыһалҕабыт Африка дьоно хоргуйан өлөрүттэтэн дьону хайдах биһигибит Оннук баар диэн. Аны туран человеческое измерение диэн. Ол аата тугу барытын киһи хараҕын киһи хараҕынан көрөбүт, киһи киһитии өрүттэн. Онтубут күүстээх онтук буоллаҕа диэн. Вот уонна буоллаҕа соборность диэн. Бу миигинэ уох уопсастыба дьиҥинэн уопсастыба буолбатах диэн. Эмиэ наһаа үчүгэй баайаҕанаабыт да. Вот. Дьэ, оттон арҕаа дьон дьон буоллаҕына хаамыы инники күөҥҥэ тутара көҥүлэ. Хаамыы улахан сыаннаһа дьэ свобода, көҥүл диэн. Бары сэргэ көрө-билэ истэ сылдьабыт, Европаҕа хайда дьаабыланалларын да. Мин быраабым диэн баран дьэ ол эр киһи эр киһиэхэ кэргэн тахсар, дьахтар дьахтарга кэргэн тахсар, туох да дьэ дьаабы права человека диэн буолар. Онон буоллаҕына да ыарахан түгэттэрэ. Онтубут буоллаҕына биһиэхэ кэлэн эрэр курдук. Бу Саха сиригэр даҕаны, Россияҕа даҕаны. Ол иһин өттүчэ Путиҥҥа араас-араас сыһыан барыта баар. Бу да дьону баттыыр, биһиги көҥүл дьоммут эҥин. Ол гынан баран, дьиҥинэн буоллаҕына ханнык баҕарар омук, ото билигин грубайдык эттэххэ аан дойдуну икки аҥараарыах хоһо Восток уонна Запад диэн. Вот да. Уонна биһиги Россия били Евразиаты диэн икки ардыларыгар дьэ били аһа илин да диэки арҕаа да диэки барытыгар вот онон биһиги куотулаах буолуохтаахпыт туох бу биһиги хахаймах холобура омук быһыытынан туох урутлаахпытый ол уратыбыт ити сэттэ тылга сылдьар эбээт диэн буолар ол аата биһиги хахалар олох эрэ диэбэппит өссө дириҥ баар ол тугуй Ити сэттэ тыл сэһэнинэн көрдөххө, онтубут хайдааһына барыта ити үс уобараска сылдьар. Дьэ эрэ ити бастакыбыт Орто дойду олоҕун иилэ саҕалаа диэн бытта. Бу иилэ диэн ис хоһооно тугуй? Эһиги да бары син олох олорбут дьоммут бары бэккэ билэҕит. Саха оһуора мандара диэни бэккэ билэҕит да. Атын дьоннор, атын омуктар оһуордарыттан мандарыттарыттан туох уратылааҕый саха оһуора мандара. Холобур манна үчүгэй баачы көстө Туох уратылаах? Күрүөлүүр. Күрүөлээх диэбит границалаах. Бу үс күрүө иһиттэрди. Саха тугу эмит ойуулаата хайаан да күрүө оҥорор. Бутта. Наһаа дьикти атын омуктарга итинник. Ото бардарыгар диэн буолбатах, сорохторугар ол гынан бу биһиэхэ саха киһитэ дьиҥ сахалыы өйдөөх-санаалаах киһи ойуулаата да хайаан да күрүөлүүр эбитэ. Бу көрүҥ эрэ Иилэ диэн ол аата күрүүлээһини этэр. Иилиигин, эрдэ. Иилэ саҕалаа диэн. Ото саҕалааһына диэн тугуй? Көрүҥ эрэ, орто дойду олоҕун иилэ саҕалаа диэн. Уонна хайысхатын быһаарар. Дьэ, саҕана тугу аҕалыахтаах? Оту олоҕу хаҕалаа диэн эттэххэ ханнык баҕарар омукка сыһыаннаахпыт. Ханнык баҕарар киһи олохтоох, ол онтун аҕалыы, ол киниттэн тутулуга ийэтэ, аҕата кинини оннук оҥороллор да. Онно киһи иилэ аҕалаа диэн ол аата туора Онно туора дьаарыстаа, сааһылаа эҥин диэбит курдук. Хас биирдии киһиэхэ сыһыаннаах. Кини олоҕун хайыахтаах, иилиэхтээх. Ол аата тугуй олоҕу иилээһин диэн? Олоҕу күрүөлээһин диэн тугуй? Киһи олоҕу хайдах күрүөлүөҕэй? Олоххун оҥоһун. Олоххун оҥоһун диэн. Вот, бу кырдьаҕас диэн наһаа үчүгэй баайтыгар. Олоххун, ол олох оҥоһсуу диэн тугуй? Ону балаһакалар наһаа үчүгэй баайтыгар этэллэр. Олох суола диэн. Хас биирдии киһи олохторо буолбатах, олоҕун суолун оҥостуохтаах. Ити арҕаа дойдуга итини Просто олох диэн баар. Эн хайдах сөбүлүүгүн оннук олороҕун да. Ото сахаларга бу босхо омуктарыгар хайаан да итинник баар. Олох суола диэн баар. Хас биирдии киһи олоҕун суолун оҥостуохтаах уонна өссө ону күрүөлүөхтээх, хаалыахтаах эбит. Тоҕо кини күрүөлүүрүй? Туох таһаарбаттар? Тоҕо диэтэххэ, олоҕун уһугунан баран истэҕинэ, кини тахсан хаалыан үһү. Вот да. Онно тас күүстэр Халыйан, халыйан хаалыан. Ити бииринэн, иккис өттүнэн онтон таххарыгар өссө атын күүстэр эмиэ бааллар. Туох күүстэр ол? Киһи бэйэтэ ис-иһиттэн санаата тахсан хаалла. Ис-иһиттэн үөскээн тахсар санаата. Ол туһунан Ойуунускай наһаа үчүгэйдик айымньытыгар суруйан турар. Холобура, Улуу Кудаҥса диэн айымньы. Бары өйдүүрбүт да Улуу Кудаҥса, ол Улуу Кудаҥса диэн хайдах туох киһиний? Дьээри өйдүөххэ Улуу Кудаҥса уратыта туохха сытарый? Тоҕо Улуу Кудаҥса диибитий? Тойон. Модун санаалаах. Салгыы өйө хайдаҕый? Дохсун өйдөөх. Уонна уонна өсүһэ өссө туох туох быһыыта майгыта, иһиэрэ майгыта хайдаҕый? Баламат майгылаах. Көрө бу үс тылынан этиллэр этэ. Баламат майгылаах дохсун өйдөөх уонна модун санаалаах. Ол кими да таахсыбыт эрдэ. Бу мин норуотум туһа диэтэ даҕаны бара тур. Аан дойдуну кытары оннооҕор тахсан хулуу кэттэрэр дии да. Онон бу киһиэхэ ис-иһиттэн оннук санаалар үөскээн таҕыстахтарына, бу киһи баран иһэр олоҕун суолуттан туораан хаалыан эбит. Оччоҕуна кини хайыахтаах эбитий? Ити бастакы тастан дьайар күүстэргэ сыһыаран киһи туох этэрий? Кини харыстыахтаах, хараамныахтаах олоҕун. Оттон ис-иһиттэн таххар күүстэри кини хайдах гынан уйгуннууруй? Үүннүүр, тэһиинниир бэйэтин, өйүн-санаатын үүннүөхтээх, тэһиинниэхтээх. Да. Уонна ити сэттис сылбыт көмүскэ дьэ дьонно тиийэх. Көрүҥ ити билигин дьэ Ньырбакаан уобараһын ылан көрүҥ. Ол онно бастатан туран, биллэн турар, иилиир-хаҕалыыр диэн баар. Кини ити убайа этэн биэрэр. Эн маннык бар диэн, эн чуоккай баҕайы ыал хорук турарбыт да. Он инньэ гымматыҥ даҕаны эн тыыннаах хаалбаккын диэн. Ону быкайкаан оҕо бу хай устата кини убайа эппит ити олоҕун суолун ыйан биэрдэ. Ол гына кылгас кэмҥэ. Дьэ онно буолла кини ити ис-иһиттэн тахсар санааларга кыһалҕата киниэхэ суох. Кини тыыннаах эрэ хаалаҕа да. Онно дьэ айылҕатын дьайыыта ити аччыктааһына, адьырҕа кыыллары көстөөһүнэ барыта ити тастан дьайар күүстэр. Ону кини өйүн күүһүнэн барыта ититтэн таххан иһэр үчүгэй баайдык. Ол гынан баран ити хитэтэ суох уобарас. Ити тиийэн дьэ ол Мохсоҕолооххо тиийэн ол Тыгын Дархаҥҥа дьэ олорсон бардаҕа диэн начаалата этэ. Онтон ити уобарас салҕааһына даҕанча эрдэ. Даҕанча көрүҥ эрэ, наһаа үчүгэйдик бу тума тобуктар үөлэ хаастар туххара муспут үтүө үгэстэрин барытын ылынар бэйэтигэр эрдэ. Уонна онтуттан аккаастаммат. Көрүҥ эрэ ол туматтарга тиийэн баран кинилэр быһыылара-майгылара, олохторо-дьаһахтара олох киниэхэ сөп түбэспэт. То есть искусственнай буолаады барыта. Ону кини ылыммат. Ол гынан баран хайыырый? Ол туһунан эһиги бу сыыһагын аҕар эһин дьон айдаарбатар. Хаҥатан этэ уох ыйда. Уонна баран атыннык олоҕун оҥостаах иэрэҥин диэн. Ол аата кини көрүҥ эрэ, кини олоҕун иилиир саҕалыыр. Иилиир саҕалыыр, харыстыыр хараанныыр уонна үүннүүр тэһиинниир. Үүннүүр тэһиинниир. Онтон салгыы кэлэр уобараспыт кимий? Туоҕа Баатыр. Бу Туоҕа Баатыр боростуой киһи буолбатах. Кини үрдэ улахан киһи эрдэ. Кини кэлгэр үрдэ дьоно эһэргэтэ аҕатын ууһа кини улар кэппит. Мен бу дьоммун сэргэбин тыыннаах хаалларабын диэн. Наа өр кыбыстата айаннаан тиийэллэр, хойгуо охсуллубут сиригэр хомолтолоох иһин олохсуйаллар. Ол гынан баран кини итинтэн бардаҕына оту кыайан оттообот, ол аата сүөһүлэрин бүтэрэр, ол аата кэскиллэрэ кэҥээбэт. Дьоно эһигини бүтүннүүтэ суох буолар. Ол иһин кини творческайдык киирэр да. Бу төһө да үгэс буолбутун иһин биһи мин маны кэһэбин, ол оннугар дьонум сэргэм үчүгэйдик кыһыны кыстыахтара диэн. Оттон дьону кытары мин уопсай тыл хайдах даҕаны булуохпун наада диэн этэр да. Уонна буоллаҕына көрүҥ эрэ итиннэ кини туох санааттан халайдара, туох эрэ итиннэ өйдөбүл баар буолуохтаах. Өйдөбүл баар буолуохтаах, ордук күүстээх, күүстээх, холобура ити үгэстэртэн ордук күүстээх өйдөбүл баар. Дьоннор ардыгар слепо үгэһи эрэ тутуһаатыллар. Ол гынан баран оннооҕор өссө күүстээх өйдөбүл баар. Дьэ, тохтуйдахха туох өйдөбүл? Кинонан халайтар. Ол иһин сыыһа гынабын дии санаабат. Дьонун-сэргэтин туһунан. Дьэ, биир тылынан бэриллэр үчүгэй баҕайы өйдөбүл баар. Бүтэһик тыл быһалаах көмүскээ дии. Кими бүтэйдим да? Ити барыта ис хоһоонун биһи быһаарабыт. Туох ити биһи духуобунас диэн этэбит. Духуобунас сүрдү туохха этэрий? Сир майгы. Итэҕэлигэр. Духуобунас төрдө ыһытар. Көрүҥ эрэ биһиги бэйэбитин туох диэн этэбитий? Аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтарыбыт, көмүскэстээх санаалаах күн өркөн уустарабыт. Бу көмүскэстээх санаа, аһыныгас санаа бу буолар төрүттээтин төрдө. Кини дьонун эрдэ, дьонун тыыннаах хаалларар уол тыалтан бу үгэһи кытары кэһэр. Ол аата кини үрдээх айымньылаахтык бу духовность төрдө киһи аһыныгас буолуохтаах. Киһи көмүскэстээх аналаах буолуохтаах. Ол хаамай биһиги баһаҕалар дириҥ уонна акалаах буолар өйдөбүлбүт сылдьар. Бу билиҥҥи кэмҥэ хомойуох иһин итинтикэбит сүтэн хаалла. Олохпут тупсан ким даҕаны кими да аһыммат курдук. Өссө ити кытайдарга баар ээ. Холобура этэллэр ити куһаҕан киһи диэбит. Көрдөһө сылдьар киһини куһаҕан киһи диэбит. Подальше от буолар. Ити наһаа куһаҕан. Ити аата киһи киһитийииттэн тэйээһинэ эбитэ. Киһи хайаан да аһыныгас санаалаах буолуохтаах. Ол аһыныгас санаалаах киһи киһи эрэ духовнай киһи буолуон сөп диэн. Дьэ көрүҥ эрэ ити инники тоҕо да аата буоллаҕына бу кинигэ сүрүн өйөөһүн аата туохха этэр эбитий? Биһиги олохпут үксүн халайааччылартан тутулуктааҕа. Бу халайааччыларбыт аһыныгас санаалаах буолуохтаахтар. Көрүҥ эрэ эһибитиҥи кэмҥэ менеджер диэн тыл тиийэн кэллэ. Дьэ эдэр баҕайы халайааччылар, миниистирдэр эбитэ. Чолоҕор уолаттар. Кинилэр туохтарый менеджердэр үһү. Бу менеджер диэн тугуй? Дьон иһэн кини көрбөт эбит. Дьон иһэн кааматыгар киирбэт. Киниэхэ кылаабынайа хаччы хамсааһына наада. Бу иэдээннээх дьонубут да. Саха иһигэр хаһан даҕаны дьон оннук оннунан салаллан олорботоҕо. Ону биһиги дьыбарҕааттан хайдыылаах дьоннортон кэлбит өйдөбүл диэн менеджер бары буола сатыыбыт. Вот иэдээммит итиннэ сытар.